Oke, assalamualaikum sahabat mancing semua. Kali ini kita coba berbagi sahabat, berbagi tentang obat yang kita akan tunjukkan ini, yaitu obat batu. Obat batu yang paling ampuh di antara yang terampuh sahabatku. Banyak sih obat batu, terutama yang beli di apotek. Tapi kalau obat ini sangat ampuh sahabat. Obat ini ampuh untuk mengobati obat angin atau batu angin, batu rejan, batu menahun, batu apapun jenisnya. Obat ini sangat ampuh. Obatnya tiada lain kencur. Hanya kencur sahabat, hanya kencur. Kencur. Obat tradisional. Caranya sahabatku sangat gampang. Dan obat ini sudah sangat teruji sahabat. Sudah sangat teruji. Bahkan sudah ratusan. Kalau keluarga, sahabat, teman-teman semua yang batu hanya menggunakan obat ini saja sudah sembuh total. Dengan cara sahabatku, ini kencur. Kalau boleh dicari yang agak tua sedikit, agak tua begitu. Ini sebenarnya masih kurang tua, tapi ya nggak apa-apa. Kencur mana saja yang dapat sudah bisa digunakan. Caranya sahabat, ini kencur. Nah, kalau udah agak tua biasanya dia memanjang begini. Tapi kalau yang ini sobat, potong-potong saja begini. Potong. Nanti ini setelah dibersihkan pakai pisau sahabat, diginikan saja. Kencurnya dibersihkan. Oke sahabat mancing sekalian, cara kerjanya sangat mudah sahabat. Untuk mempersingkat waktu, sengaja kita kupas beberapa biji sahabat, beberapa potong kencur. Dan ini yang belum, caranya hanya dikikis saja sahabat. Sangat mudah cara kerjanya. Dikikis. Dikikis begini sahabatku. Sudah bersih, sangat bersih pun. Karena bertepatan kencur yang kita jadikan ini sudah kita cuci dengan bersih juga. Potong berapa biji terserah sahabat mancing, tapi dengan catatan sahabatku, kita potong sekitar 3 biji sahabat, 3 biji. Tapi karena ini besar, bisa kita potong satu lagi jadi 4. Caranya sahabatku sangat mudah, sangat mudah. Ini kencur. Ini kencur. Kita makan saja 3 kali sehari. Bila penting lebih juga nggak ada masalah. 3 kali sehari kita makan, lebih juga tidak ada masalah. Oke sahabat mancing, kencur yang sudah kita potong-potong sahabat. Ini dia yang belum sahabat. Ini yang belum. Ini yang sudah kita potong. Sudah kita potong. Kalau kita batu sahabatku, batu angin, batu rejan, ataupun yang dikatakan batu menahun sahabat, atau batu apalah namanya batu. Bahkan dia TB juga bisa sembuh. Tapi kalau TB dengan catatan ya jangan merokok sahabat. Tapi kalau hanya batu biasa sudah batu terganggu, tidur juga terganggu, apalagi malam, luar biasa. Pokoknya maaf kata sahabat, setiap batu itu kita rasakan, bahkan perut tuh rasanya mau turun. Entah batu apalah nama sifatnya batu sahabat. Ini setelah kita potong-potong sahabat, setelah kita potong begini, kita bersihkan. Ini langsung kita konsumsi. Kita buat 3 atau 5 kali satu hari. 3 juga sudah sembuh. 3 bahkan ampuh sahabat, ampuh. Kalau saya katakan nanti terlalu bilang tidak ada obat yang lebih bagus dari sini, sudah terlalu, kita nggak boleh mengatakan begitu.
Tapi cobalah sahabatku, cobalah berbagi sama sahabat kita yang lain juga. Cobalah berbagi. Kasih tahu sama kaum famili, kawan teman yang ada batuk yang tidak pernah sembuh. Nah ini kita konsumsi langsung sahabat. Bismillah. Tapi dengan catatan sahabat, setelah kita masukkan ke mulut, setelah kita masukkan, kalau boleh macam-macam makan bonbon kita buat, macam makan bonbon, yaitu 20 atau 25 menit baru habis. Kalau rasanya enak, paling bagaimana katakan kurang menuturkannya bagaimana rasanya, tapi kalau menurut kita pribadi dan teman-teman yang sudah mengkonsumsi kencur ini, enak di mulut. Ya, bau kencur sifatnya sobat, bau kencur. Tapi ya, untuk kesembuhan belum ada yang tidak sembuh. Pada umumnya sembuh semua, izin Allah. Mau mengkonsumsi ya doa masing-masing. Cobalah sahabatku, cobalah. Kasih tahu sama teman, sahabat, keluarga, apabila ada batuk menahun, batuk rejan, batuk bulan, batuk apapun namanya, konsumsilah kencur. 3 atau 4 potong satu hari. Atau 5 juga boleh, terserah. Karena ini nggak ada efek, nggak ada dampak buruknya, yang ada baik saja ke badan. Angin tuh kuras, batuk, mau dia batuk minyak, batuk lemak, batuk angin, semua itu hilang semua sahabatku. Silakan. Ini sifatnya hanya berbagi. Percayalah. Share, kasih tahu sama teman-teman kita. Apabila ada yang merasakan batuk begitu sahabat. Mungkin karena ini sifatnya hanya berbagi. Inilah dulu video kita yang singkat ini. Dan boleh juga nanti kita katakan bila perlu kita tanya sahabat kita yang lain yang sudah mengkonsumsi ini bagaimana rasanya. Bagaimana dia perasaan badan setelah mengkonsumsi yang kiranya dulu dia batuk rejan yang sudah menahun, kering, berdak, segalanya sembuh sahabatku. Coba. Kita yakinkan, sebenar-benar yakin sembuh. Mungkin kita cukupkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat. Salam sahabat, salam keluarga, salam satu hobi. Mantul mancing tulang.